warahmatullahi wabarakatuh. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku bakalan bikin squishy. Dan hari ini squishy-nya itu gampang banget dan bahan-bahannya cukup praktis. Dan mohon maaf untuk subscribers aku karena aku udah lama nggak buat video. Jadi aku mohon maaf, dan hari ini aku menyempatkan buat video ini karena aku udah nggak bisa buat apa lagi. Aku bingung pengen buat apa lagi. Jadi aku mumpung ada bahan-bahan di rumah, jadi aku bikin squishy. So kalau kalian mau tahu bagaimana cara buat squishy ini, buat squishy itu praktis. So jadi kalau kalian mau tahu bagaimana, let's get started. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah spons. Aku pakai spons cuci piring. Terus kalian butuhkan tisu, dan kalian butuhkan double tip. Dan kalau kalian pakai gunting juga bisa, tapi menurut aku ini nggak usah pakai gunting. So kalau kalian mau tahu, let's get started. Guys, maaf ribet karena ini aku lagi di balkon rumah dan spidol aku tuh hilang, gak tau kemana. Jadi kalau aku buat squishy ini, jadi aku nggak diwarnai gitu ya. So aku mau buka dari plastiknya. Ini aku udah buka dari plastiknya. Dan aku kenapa dua, karena satu spons itu kayak tipis gitu, jadi aku pengen tebal dua. Ditebalkan, dan sekarang waktunya kita cabut yang hijau-hijau itu, oke? Aku bakalan cabut. Ini aku udah buka dari hijau-hijaunya, dan yang satu itu kurang rapi. Cara bukanya itu kalian tinggal buka gitu, guys. Jadi ini ada 3 spons. Tadi aku sebenarnya 2, cuman kayak aku pengen lebih tebal, jadi aku 3 aja. Jadi kalian susun gini, pokoknya susun sampai rapi. Terus di bawah itu kalian kasih double tip gitu, oke? Kasih contoh ya. Kayak misalnya gini, ini kalian si di sini tuh, kalian sampai situ. Terus kalian nge-back. Nah, aku punya gunting, cuman aku males. Nah, terus ini kalian buka, guys. Jadi kalian tuh kasihnya di belakang, bagian belakang itu kan, ini nggak ada ini. Terus kalian tempelin sama spons yang satu berhadapan gitu. Pokoknya harus kayak rapi ya. Kalau kalian mau rapi, kayaknya aku nggak rapi. Aku nggak terlalu suka sama seni, aku suka bikin squishy. Terus kalian juga double tipin di sini apa di sini, terserah kalian, dan kalian campurin sama spons. Ini tuh rapi banget loh. Ini tinggal diginiin. Nanti pokoknya lah, aku mau pasang double tip dulu ya. Jadi udah ketempel 3-3-nya, dan sekarang kita double tipin semuanya, oke? Contohnya, aku kasih contoh ini kan. Pokoknya jangan sampai, pokoknya di double tipin dulu semuanya, oke? Guys, jadi ini aku udah selotipin semuanya, dan ini udah nggak ada angin lagi. Pokoknya ya, kalau masih ada angin, kalian double tipin terus sampai nggak ada angin. Tahap selanjutnya kalian lapisi squishy ini, spons. Maaf guys, ini udah kayak agak gelap karena ini mendung, dengan tisu. Jadi aku bakal dulu di bawah biar rapi gitu. Kan tisu itu ada 2, jadi kalian harus 1. Kalau 2 itu kayak nanti ya kurang bagus hasilnya, oke? Dan ini aku bakal pasangin tisunya, dan tisunya aku harap sih kalian masangnya rapi, dan aku ini nggak rapi. Aku suruh kalian rapi, tapi aku nggak rapi. Dan ini squishy-nya, jadi kayak tebel gini. Oke guys, ini bagus. Masih ada nih guys. Jadi kalian harus periksa beneran. Di situ tuh ada lubang, tapi sana nggak ada nih. Coba aku
aku mau naruh lagi double tip. Sekarang guys udah nggak ada lagi lubang dan kalian lapisi terus ini dengan tisu. Ini ada 2 bagian guys. Wow. Pokoknya kalian harus teliti kalau buat squishy ya. Dan ini udah mau hujan makanya aku cepat. Aku nggak mau dekor karena spidol aku hilang. Dan kalian tinggal sobekin segini. Oh my god guys. Nah, kalian lapisi semua yang ada double tip dengan tisu, oke? Guys, ini udah sih, cuman ini kurang rapi dan ini coba aku squish ya. Seed super slow. Super slow. Adekku juga buat sini. Kamu sini. Dia bikin ini, dia ngasal bikinnya. Tapi ini cukup slow. Ini tuh slow masih rising, guys. Itu kalian sobek-sobekin aja tisu-tisunya. Kayak mirip English bread. Enggak. Ini tuh super slow. Kalau di dekor ini pasti bagus banget. Guys, di sini tuh ada spiral yang warna coklat, jadi aku mau warnanya aja di sela-sela gitu. Warna coklat. Oke. Saya nggak suka squishy yang warna-warni, cuman adekku minta. Kayak kalian aku mau warnain ini sampai full, oke? Jadi guys, ini jadi ini agak nggak rapi, tapi it's okay. Super slow banget. Ini belakang. Slow pokoknya. You can see that belakangnya polos. Karena aku punyanya Sania. Gak bagus teman-teman. Aku cuma ngacak. Oke. Jadi ini squishy aku. Tunggu. Slow. Ini squishy aku. Slow banget. Dan thanks for watching this video. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. And semoga video ini membantu kalian untuk membuat squishy yang gampang. Dan jangan lupa subscribe channel aku. Jangan lupa like, comment, dan share. Dan kalau kalian udah melakukan itu semua, aku ucapkan terima kasih. Thank you so much. Dan bagi subscribers aku, jangan mengeluh ya, karena insya Allah nanti kalau subscribers aku udah 100, makanya ayo subscribe channel aku bakal bikin giveaway. Oke. So, semoga ini terbantu dalam membuat karya-karya kalian. Ini karya aku. Ini karya adik aku. So, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.